West Karbi Anglong Hamren rongsopi lake sea level pen langdamlote 1600 meter altitude akangtui alongsi do. Lapen lang kachetengplang pen kili athai kaveset adim kali. Hamren rongsopi lake isi Assam angkangpi along kepaphinei district ahempi mate mesen ingsamdop langroi thedung kaphere meme ave. Hagor pen kangtui mate sea level pen langdamlote 1600 meter altitude akangtui alongsi armu aphai komhek pen kedo ahavar. Sorkar kechari atum pen kachingthur asai amu kedeng, jasemet tovar kasemar amen pen dolong kekim kerang along culvert kipip along longle kedengdun thip ajok kedamtang North Eastern Council pen tovar nangkasemar ahut ta hem, tovar, kulat, lang kanglum pen thedung akalukson chetong nanglo. Non puthot Assam Mala 2 amen pen NN Construction Company atum tovar ajam kethe kehut pen dolong kekim kerang pon, langroi along culvert kipip pen longle kethokdun thip pen arve kejang pardun ron ajok hem lapen kulat ahem kanglum anparta tovar lang kepon-et theklong. Halapu rongso rongbot atok ano pen heloving kachedam chevang along thedung akesung chetong nanglo. Pini anerlo chitim porphai 12 Hamren rongsopi along menmen hem lang kanglum pen ador keso ahormu kecho kejun ason sang haihui lang inglum-etlo. Birta kahumri pen birta tokbom an ahut majok ta kesung kephotdet arat along kepatepok dam abang avelang pusi chethan. Hamren rongsopi along lang kethe pen hem rit lang kanglum pu tin meme adim kalidet ajok sorkar pen akerap ke kelongdun ave puta kulat kachobi kaluksondun vek abangphu pen chethan. Dolong kekim non amat patang thekthe pulote chipri thu-et nangji puta hem kanglum kepre phun atum pen NN Construction Company atum aphan pachini. Halapu KAAC kachari arat a representative District Disaster Management Authority, Indian Red Cross Society atum pen sitame kerap kelangdunji aphan choningri pon. News report, KTV News.